We are now live on Facebook, YouTube, and TikTok. Hello, everyone. It's great to see you once again. We come back around. Every Monday at 9 p.m., we see each other on different platforms of farangangmor. And once again, this is English Chitchat Live. ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at farangangmor. So every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily, just for a while, we are going to forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. Yeah. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully this live can be a space for you to get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. So we want this to be a safe space for everyone to practice their English นะคะหวังว่าก็อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็อีกเช่นเคยนะคะอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่หลายๆคนมาใช้อย่างน้อยๆก็ได้ฝึกฟังได้ฝึกพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วก็โต้ตอบกันสักนิดหนึ่งนะคะโอเค alright one second alright สวัสดีค่ะคุณมาลัยรัตน์ hello คุณ green cat and me good evening good evening คุณ JJ Park say hi คุณ plum คนแรก okay alright alright thank you very much for joining our live againสวัสดีทุกคนเลยนะคะ Welcome to this live and once again today I want to talk about a very interesting concept that can help you learn faster and learn more efficiently. Now let's do a little bit of sound check. If you can hear me well, if you can see me clearly ถ้าภาพชัดเสียงชัด if you can hear me well, loud and clear, if you can see me well, if the pictures, the video is good, can you please comment good for me so I know the picture, the video quality and the sound quality is good. สวัสดีค่ะคุณณรพลชัยโรจน์ใช่ไหมคะ Hello คุณ PM Patrick กรี๊ดคู่คณะกรี๊ดเหมือนกันนะคะโอเคคุณอีว่า good คุณบอนนี่โอเคคุณรัชชาคุณ Giant Shop คุณ Boom Online welcomeโอเค good แหมภาพเสียงมันดีจริงๆนะโอเคสวัสดีค่ะ morning once again from a different time zone alright ใช่แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ so if you are here please do share this live if you're here on Facebook please do share if you're here on YouTube please click a like leave a like if you're here on TikTok please comment I don't know what are the interactions comment share liked yeah thank you very much okay now today let me see I would love to ask you yeah about your learning yeah so if there's a technique to help you learn faster and remember more would that be good if yes and if you want to learn more about it can you comment number one for me can you comment number one for me ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีวิธีที่จะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นจำได้เยอะขึ้นจำได้นานๆจะดีไหมถ้าดีพิมพ์เลขหนึ่งมาให้หน่อยนะคะเรียกร้องความสนใจตลอดเวลา okay so today I want to talk about a technique a technique that I first heard this from this gentleman his name is I'm not sure maybe some of you have seen him around on YouTube this gentleman right here so his name is Andrew Huberman Andrew Huberman he's a well-known a famous neuroscientist who studies the brain and behavior it's like neuroscience so he studies about the brains and he's actually very famous he goes on many different shows
Huberman is professor of neurobiology at Stanford University, and he has a podcast called The Huberman Lab ถ้าใครชอบฟังแนวแบบวิทยาศาสตร์สมองอะไรอย่างเงี้ยนะแบบคลั่งอะไรพวกเนี้ย คลั่งเลยชอบมากๆเลยนะคะ so this is the podcast it's a little bit difficult to understand มันจะยากหน่อยมันจะมีศัพท์ science อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ก็แนะนำนะคะอันนี้เป็น podcast ชื่อ Huberman ไม่โฟกัสThe Huberman Lab โฟกัสไหมเนี่ยokay the Huberman Lab so it's about like how you can actually maximize your brain or brain hack like what's like science behind the brain stuff yeah so it's a little bit tricky but I think he brought up a very interesting topics always so yeah recommend it so he actually there's a podcast I listened to this morning and now when it comes to learning we all have limits yeah we all have limits right so sometimes we can only absorb so much information at once so if we have an hour to study or learn something right we want to remember everything and we want to learn faster as fast as we can but then it's hard to remember everything and it's hard to retain the information คือเอาเข้าไปก็ยากแหละแบบให้จำได้ก็ยากแหละแล้วจะให้จำไปได้ยาวๆจำได้นานๆก็ยิ่งยากอีกนะคะทำยังไงที่จะทำให้เราแบบเรียนรู้ได้ไวขึ้นแล้วก็จำได้นานขึ้นจำได้เยอะขึ้นนะคะ so there's a research in cognitive psychology that has shown that actually spacing out your learning has many benefits now let me show you there's a research published in the journal Applied Cognitive Psychology in 2007 actually there are many research that shows about this technique จริงๆมันมีเทคนิคหนึ่งที่แบบมีหลายงานวิจัยมากๆเลยค่ะที่เขาโชว์แต่ว่า I'm picking up one for you one example of the research yeah so this study was conducted by the researchers at the University of California in LA California Los Angeles something that's really interesting what they do is that they take a group of students 104 students มีนักเรียนนักศึกษาเนาะนักศึกษาในมหาวิทยาลัย104คนจาก University of California นะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยนะคะ these researchers these students are actually learning Spanish vocabulary นะ104คนเนี้ยที่เป็นนักเรียนเนี่ยนักศึกษาเนี่ยกำลังพยายามที่จะจำแล้วก็เรียนคำศัพท์ภาษาสเปนอยู่นะคะ Spanish vocabulary the students were randomly assigned to one of the two groups a mass practice group which completed all their study in one session or a spaced practice group yeah so 104 students divided into two groups one group study all at once นะคะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเขาแบ่งเป็น2กลุ่มแรกเนี่ยคือเรียนรวดเดียวเลยมีคำศัพท์กี่ร้อยคำก็คือนั่งอ่านนั่งเรียนหนังสือแบบรวดเดียวเลยต่อกันยาวๆเลยนะคะ but another group is a space practice group which completed their studying over the course of several sessions yeah which means one group the first group กลุ่มแรกนะคะกลุ่มแรกเนี่ยคืออ่านรวดเดียวเลยเช่นสมมุติ2ชั่วโมงก็2ชั่วโมงรวดเดียวเลย but the second group actually studied and then take a break and then study and then take a break study and then take a break like this so they break their study sessions apart สมมติวันนี้เขารวดเดียวเลย2ชั่วโมงใช่ไหมคะอันนี้ก็อาจจะครึ่งชั่วโมงแล้วก็เบรกแป๊บนึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็เบรกแป๊บนึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็เบรกแป๊บนึงอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งกันทีละนิดนะคะ now after a week the students were given a test หลังจากเขาก็เรียนแบบนี้เนาะช่วงเวลาเท่ากันเลยstudy the same thing on average grades just that you're breaking sessions into many sessions or all in one sessions and a week later they were tested on the vocabulary words they had learned the researchers found that let me ask you a question first group 1อันนี้ group 1นะ group 1 and group 2 which one do you think remember more group 1 or group 2
1 or 2? Please comment your, please vote. I'm gonna do my job of counting the vote. Please vote. Group 1 do better, remember more, or group 2 do better? I mean, did better. Group 1 or group 2? Which one do you think? Hi พี่คณะวันนี้มาสอนเรื่องอะไรคะวันนี้เอา research มาเล่าให้ฟังค่ะนี่นะเอางานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ว่าเรียนยังไงให้เรียนได้เร็วขึ้นแล้วก็จำได้เยอะขึ้นมาฝากทุกคนนะจะได้เอามาปรับใช้กันได้เลยไม่ว่าจะเรียนอะไรอยู่เฮ้ยทำไมทุกคนเก่งจังเลยอ่ะนี่คุณแอบดูเฉลยกันมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะบอกว่าเราพูดบ่อยพี่เอนะคะบอกว่า number 2 really sure คุณโชติกา said number 2คุณกวิตา said number 2คุณทัดเต่าเตยเหรอnumber 2 คุณ green cat and me so I would say group number 2 break study and break it's more effective interesting คุณพลัดนะคะ in my opinion it's number 2 คุณกิตสริต said number 2 คุณ little owl said I guess group number 2 คุณมิ้นอภิชยา from TikTok said number 2The moment of truth, the revelation. Now, the result is that the researchers found that the students in group number 2, the study and break, which is called like space practice group, performed significantly better on the test than those who did the mass practice group. Specifically, the space practice group score an average of they do better 33% better, meaning that if this one score like 50, this one score 83, more. So let's say is that right? I don't trust my math, but anyway, what I meant to say is that significantly so much better, which means that just adding breaks in between your study actually helps your brain remember and learn faster and better. So this is very, very interesting. So what happened here? As Huberman, the gentleman just now that you saw, he said that when we are learning something new, ไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรใหม่ก็ตาม language, math, science, our brains go through a process of consolidation. มีคำแบบ consolidation is actually putting together a lot of information so where the information we've learned is stabilized and strengthened มันเหมือนมันมาจุกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแน่นน่ะมันทำให้มันแน่นขึ้นมันนิ่งขึ้นมันอยู่นานขึ้น something like that มันไม่เหลว so this process actually takes time. It takes time. And it's why we tend to remember things better when we space out our learning sessions. According to Huberman, your brain needs the time to kind of take the things that you have learned and strengthen their circuitry that underlines it. So what's really interesting is that this is a concept that has been proven many, many times again and again. It's called gap learning effects. It comes with many names. It can be gap learning effects. It can be space learning. It can be distributed learning. It can be space learning, all these things. So it comes with many, many names. And I think I've brag about it before. ถ้าใครเคยลงเรียนคอร์สเกี่ยวกับเราเนาะไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Think in English พูดฝรั่งได้ดังเซกอะไรเงี้ยเราก็จะโม้ๆไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็นี่คือเป็นคนแบบชอบงานวิจัยนะคะก็จะพยายามเอามาใส่ในคอร์สเรื่อยๆนะ so that's something that I want you to really be aware of and so that you can apply in your learning. So essentially what gap learning effects is that they refer to the fact that we tend to learn better when we spaced out คือแบ่งให้มันขยายออกมานะคะ spaced out our learning sessions rather than cramming everything into one long session. No wonder the way that we learn before we get into the exam rooms, before examination, we hoping of one night miracle. เคยไหมทุกคนแบบว่าถ้าสมมติว่าจะสอบพรุ่งนี้ฉันก็จะอ่านคืนนี้บางคนบอกว่าอ่านพรุ่งนี้เช้า so that's how we could remember short term นะคะเราอาจจะจำมันได้แบบพอเข้าห้องสอบ
and then after you leave the room, after you leave the exam room, after like a few days later or 1 week later, you just completely forget everything. That's how cramming learnings did to us นะคะคือถ้าเกิดสมมุติเราเลือกที่จะเรียนแบบอัดทีเดียวเลยอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะลืมได้ง่ายมากๆนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่อยๆเรียนรู้อะไรสักนิดนึงเบรกเรียนรู้1เบรกเรียนรู้เบรกเนี่ยมันจะทำให้ความรู้และข้อมูลนั้นนะมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบจำได้นานมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วยแค่แบ่งเวลาเลยนะใช้เวลาเท่ากันเลยก็ได้ด้วยนะคะ So how can you start using so this is how it looks like yeah with the same duration นะคะอันนี้คือแบบเหมือนกันเลยนะคือใช้ระยะเวลาเท่ากันเลยนะคะ the same time duration instead this is called cramming เคยได้ยินคำว่า cram school ไหมคะ cramming คืออัดทีเดียว cram study cramming is when you do all at once you do something all at once you have exam tomorrow you're gonna start reading today perhaps at like pull an all-nighter ก็อาจจะแบบอ่านทั้งคืนแล้วก็กะว่ามันจะได้ไม่ไหลออกจากสมองแต่ถ้าอ่านแบบ2 อาทิตย์ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวมันอาจจะลืมก็ได้นะคะ no if you want to remember something long term you want to space out as much as possible อันไหน work สุด A B C which one works best please comment A if you think this one works best please comment A if you think this one works best comment B if you think this one works best comment C Z โอ้คุณอีวาวาไวมากนะคะA interesting คุณปิญญพัฒน์สวัสดีค่ะพิญญพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะwhich one A B or C which one do you think would remember best and learn best may I change to B yeah why not you can always change B interesting why B I would love to know เริ่มมีหลายคำตอบแล้วนะคะactually what it shows is that actually spacing out more 30 minutes and have more space in between actually helps more so A is the best option when it comes to long-term memory yeah B is pretty good options but C is not too recommended so if you are going to do a space learning try to do maybe 30 minutes and then take a break 30 minutes 20 to 30 minutes and then take a break so choice A the first one is actually the best option when it comes to remembering more and learning faster and helping with the consolidation of the information that you take in yeah okay สรุปว่าอะไรที่ถูกต้อง A นะคะเน A ได้ผลดีที่สุดนะคะ but there's so many things to consider มันก็แล้วแต่นะบางทีถ้าเราไปไหวแล้วเราอยากอ่านทีเดียวเลยแต่ข้อสำคัญ what's most important is to have some space some break in betweens so that you have some space to recall and come back to the same information again after the break นะคะเบรกมันอาจจะเบรกแบบไม่กี่นาทีก็ได้นะแป๊บเดียวก็ได้หรือนั่งเฉยๆนั่งแบบปล่อยทิ้งอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ so question how can we actually start using gap learning effects to your advantage how can you use gap learning effects to your advantage สมมุติว่าเราจะฝึกภาษาเนี่ยแหละเรียนภาษาเนอะหรือเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอะไรที่จะทำให้เอาสิ่งนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ so there are 3 main techniques that I would love to offer you today number 1 is to break up your studying into shorter sessions สมมุติว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้อะไรเนี่ยแทนที่จะrather than trying to do everything at once aim for only 20 to 30 minute sessions with breaks in between yeah so instead of doing things like this instead of วันนี้ของเล่นเยอะ so instead of doing 2 hours all at once you want to do 30 minutes break 30 minutes break
30 minutes break and 30 minutes break same duration เหมือนกันออกมาแล้ว total ก็อาจจะ2ชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่าควรมี breaks in between yeah don't do all at once yeah breaks can be you know getting some snacks like ปล่อยกายปล่อยใจนั่งฟังเพลงแบบออกไปเดินเล่นแป๊บหนึ่ง5 นาที and then you can come back or sometimes just a few minutes like 2-3 minutes it's okay too yeah but have some breaks in between or maybe you can do it on a different way the days for example like you know spacing out like every day I'm gonna do 30 minutes 30 minutes 30 minutes อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่มี breaks ทำยังไงก็ได้ให้มันมีช่วงพักในระหว่างที่คือไม่รอบเดียวแล้ว2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะโอเคSo, number 2 is try to space out your sessions over time. Try to space out your sessions over time. What it means is that let's say, if you're learning a new language, you might practice 30 minutes every day rather than trying to do 2-hour sessions once a week. ถ้าสมมุติเรากำลังจะจัดตารางเรียนรู้อะไรสักอย่างสมมุติเราเป็นการเรียนภาษาก็ได้นะคะแทนที่เราจะแบบเฮ้ยวันอาทิตย์เราหยุดงั้นวันอาทิตย์เรารวดเดียวไปเลย 2-3 ชั่วโมง I always tell this to my students who enroll for my courses นะบอกแบบทุกคนที่โรงเรียนกับคอร์สแบบพยายามจะแบบเน้นย้ำมากๆว่าค่อยๆไปทีละนิด I don't even think 30 minutes is too little I even recommend like 15 minutes is enough for each day as long as you can do most consistently นะคะถ้าแบบจะแนะนำก็คืออยากให้แบ่งเป็นวันไปเลยดีกว่านะคะเช่นวันละนิดวันละหน่อยดีกว่าอัดทีเดียวอาทิตย์ละครั้งหรือแบบเดือนละแบบครั้ง2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ so if you can do you might practice like 30 minutes or 15 minutes or 20 minutes whatever works for you but do it repetitively มันคือคีย์มันคือการทำซ้ำบ่อยๆมันคือจำนวนครั้งมากกว่าความยาวนะคะเพราะว่า after sometimes your brain started to get tired yeah it has certain limitation of how much it can take in so if you don't have a short break in between or long breaks in between it's going to be harder for them to retain what goes on for a long time right so what really is helping is to do more repetitively of small sessions shorter sessions than one big mass sessions okay นะคะ clear so far so good นะคะเพราะฉะนั้นถ้าแบ่งได้วันละนิดวันละหน่อยจะดีกว่าการอัดทีเดียวสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะคะ and last but not least is to and I really like this one actually is to mix up the types of material you studyนะคะmixed up the types of material you study what it means is that actually let's say something to help keep your brain engaged and prevents it from boredom or burnout นะคะบางทีพอเวลาเราเวลาเราจะเรียนเราก็เรียนเนาะเหมือนตอนเราติวสอบอะไรเงี้ยค่ะหรือเวลาเรากำลังจะเตรียมตัวไปแล้วเราก็จะโฟกัสกับมันมากๆจนแบบโอ้โหมันรู้สึกแย่ทุกครั้งกับการต้องมานั่งอัดติวอัดเรียนอะไรสักอย่างHave you ever encountered that? So your brain start to feel bored, you feel burnout, like you're like, oh, I spent too much time on this thing. You started to get bored and you felt like, oh, I'm running out of energy. And this is because you stay with one thing for a little bit way too long. So something that helps is also mixed up the practice or mixed up the materials. Yeah. For example, if you're learning English, you might want to maybe do 20 minutes of grammar quiz สมมุตินะว่าแทนที่เราจะแบ่งแบบวันหนึ่งฝึก grammar ทั้งหมดเลยแล้ววันหนึ่งสมมุติเตรียมสอบ IELTS วันหนึ่งฝึก writing ทั้งหมดเลยแล้ววันหนึ่งก็ค่อยมาฝึก speaking ทั้งหมดเลยแล้ววันหนึ่งก็ค่อยมาฝึก listening ทั้งหมดเลย try to mix them up yeah try to mix them up in one day in one sessions so for example if you have 1 hour instead of trying to do only grammar in 1 hour you might want to mix things up for example 20 minutes of grammar quiz ก็ฝึก grammar ทำแบบทดสอบ grammar สัก20 นาทีเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มเบื่อแล้ว I'm pretty done with this and then you mixed up by going to the next thing but still learning the same subject
is, but you change the material so that you don't get bored. 20 minutes of reading a blog, an article, books, anything, or post, anything, yeah? And then another 20 minutes listen to a podcast. You could be listening to something, and this is all actually to fulfill the goal of learning English, of getting better in English, but you mixed up the tasks and the materials that you are engaging with นะคะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดมีให้เลือกได้นะให้แล้วเรามีเวลา1ชั่วโมงในแต่ละวันในการเรียนรู้อะไรสมมุตินะหรือมี30นาทีอย่างเงี้ยอาจจะแบ่ง10นาที10นาที10นาทีแต่เป็นคนละอย่างกันเพื่อไม่ให้เราแบบกับอันนี้มากจนเกินไปถ้าเราค่อนข้างเบื่อง่ายหรือแบบรู้สึกว่าโอ้สักพักนึงเริ่มเรียนรู้อะไรแล้วก็ล้าแล้วก็เริ่ม mix up แบบนี้ก็ได้นะ so 3 things break up your studying into shorter sessions try to space out your sessions over time ถ้าเป็นไปได้เรียนรู้อะไรสักอย่างแบบวันละนิดวันละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรืออาจจะวันเว้นวันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็แต่เน้นจำนวนครั้งให้เยอะนะคะ and number 3 is to mix up the types of material you study so far so good yeah so by using let me read some comments first Yeah, that's why. Yes, that's very nice. And that's why a technique called Pomodoro technique, it works somehow. But Pomodoro technique only it works well with flow state. It works well with attention deficits as well because it tricks your brain into I'm gonna focus on it only like 20 minutes and then I will get a break. And that's also a similar concept, and it really helps. So if you don't know what it means, Pomodoro technique is actually setting an alarm for like doing work for 20 minutes, I think, for 20 minutes and get a break for 5 minutes. Yeah. And you do this intervals again and again, 20 minutes working, but usually you go beyond that. 20 minutes working and you get 5 minutes break and then 20 minutes and 5 minutes, 20 minutes, 5 minutes. But that helps into actually tricking your brain to think that I'm going to get a break, so I better focus on this for now. Number 2 is also it helps your brain actually refresh and consolidate the information that goes in. Yeah. Okay. แล้วครูผู้สอนมาครับ FC ครับโอเคครับ Little steps but consistency absolutely 100%. Okay. Yep. So by using gap learning effects into your study routine, you can accelerate แปลว่าอะไรคะ speed up accelerate คือ make it faster actually accelerate your learning and achieve your learning goals faster than ever before. But if you are struggling to learning English on your own, how many of you are learning English? I think most maybe most of people are learning English, but if you're learning English, can you comment English? Maybe you're self-studying, maybe you're taking classes, maybe you're learning with our courses, maybe you are our former students, maybe you are abroad actually practicing English. If you're learning English, can you please comment English for me? Kun Iwawa asks, 30 minutes is the best of all age. So actually it's not fixed to 30 minutes that it has to be 30 minutes. But what it means is that the more breaks you have, the shorter sessions, the more breaks you have in between, the better the consolidation of the information and the learning. Yeah. So if you ask me, it can be 20 minutes, it can be 30 minutes, it can be 40 minutes, it can be 1 hour, as long as you do it repetitively and you keep the repetition and consistency. Yeah. พี่คณะเป็นแวมไพร์หรือเปล่าคะหน้าเด็กไม่เปลี่ยนเลยมันอาจจะเป็นมุมกล้องกับไฟอะค่ะ ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะพูดได้แบบนี้ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะมันจะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า there's gonna be a point in time where it starts to feel like I'm getting this แบบเฮ้ย
มันโอเคขึ้นนะแต่ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีเคอร์ฟของการเรียนรู้เนาะมันก็จะมีแบบทำอะไรไม่ได้เลยมันยากขนาดนี้ตอนเด็กเกลียดภาษาอังกฤษมากเลยค่ะแบบไม่ได้เรื่องเลยนะคะแบบคุณครูคือแบบคณะนี่แหละคือโง่ภาษาอังกฤษที่สุดในห้องเรียนแล้วนะคะก็เป็นเด็กที่เกลียดภาษาอังกฤษมากๆเลยแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเริ่มเรียนรู้ก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่งนะคะแต่ว่าลองผิดลองถูกเพราะว่าเรียนไม่เป็นน่ะไม่รู้ว่าต้องแบบทำยังไงก็นั่งท่องศัพท์นู่นนี่นั่นแปลคำศัพท์แล้วก็ติดเรียงประโยคไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีปัญหาแบบที่ทุกคนเจอมาเกือบหมดเหมือนกันนะคะแล้วเราก็เหมือนค่อยๆเก็บประสบการณ์แล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะคือนะI need to tell you that there's actually people learning curves is like this it's not this yeah so there's going to be a slow beginning always yeah there's going to be a slow beginning and after some time there's going to be a moment for you that you start to feel like I'm getting this you're not an expert you're not a native speaker you're not me 10 years ago I could speak English fluently 10 years ago but I'm not me today does it make sense I wasn't me today see I'm still messed up with my grammar yeah me 10 years ago and me now are still different. I think I was probably or me 5 years ago is also not the same. Yeah, maybe sometimes I get to write a lot. I use a lot of formal language. So 5 years ago, I think I used a lot more formal language. I think I wrote better than today, maybe. But these days, it's a little bit different. It depends on what I'm frequently using right now. So it can keeps changing. Our skills can keep changing. So I cannot tell you how far it's gonna take, how long it's gonna take. Thinking ถ้าใครกำลังมีคำถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเก่งภาษาอังกฤษมันจะต้องมี3เรื่องให้ดูเหมือนกันนะคะก็จะมี3เรื่อง A B and C เนี่ย A is where you start นะคะตอนเนี้ยเรามีพื้นฐานอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าตอนนี้เราพื้นฐานแค่ไหนอยากวัดระดับภาษาเนาะที่ www.farangangmor.com นะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ใครที่อยากเช็คระดับภาษาของตัวเองเนี่ยสามารถพิมพ์เข้าไปที่ www.farangangmor.com นะคะถ้าใครอยู่บนYouTube มันจะอยู่ลิงก์อยู่ใน description เนาะถ้าใครอยู่บน TikTok มันจะอยู่ใน bio นะคะแล้วเดี๋ยวใน Facebook เราส่งลิงก์ให้นะคะ A คือจุดที่เราอยู่ตอนนี้พื้นฐานที่เรามีตอนนี้เราได้พูดได้เป็นคำๆหรือเราพูดได้เป็นวลีหรือเราพูดได้เป็นหลายๆประโยคติดต่อกันนะคะหรือเราพูดยังไม่ได้เลยเป็นศูนย์เลยนะคะกับ B where you're going คำว่าเก่งภาษาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเก่งภาษาของแต่ละคนแบบไม่เหมือนกันเลยเช่นบางคนเก่งภาษาคือฉันไปต่างประเทศแล้วเอาตัวรอดได้บางคนเก่งภาษาคือฉันอยากแบบขึ้นเวทีแบบพูดแล้วแบบเหมือน native speaker เฮ้ยนี่คนละเรื่องเลยหรือฉันต้องการแบบเอาไปเรียนต่อต่างประเทศกับฉันแค่อยากแบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบสบายใจอะไรเงี้ยมันก็จะเก่งภาษาคำว่าเก่งภาษามันหลวมมากแล้วคำว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษก็หลวมมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาชัดกับตัวเองว่าพื้นฐานของเราตอนนี้มีที่ไหนซึ่งถ้าเช็คก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของฝรั่งอังมอนะคะแล้วก็เช็คระดับภาษาได้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้วางแผนการเรียนของเราได้ง่ายมากขึ้นนะเนาะว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะไปตรงนี้ทำยังไงนะคะทีนี้ไอ้เป้าหมายของเราเนี่ยให้เราชัดว่าแบบแค่ไหนใช้เฉพาะเจาะจงเลยค่ะว่าเราใช้ในสถานการณ์ไหนใช้ตอนไหนใช้กับใครอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะชัดให้ขึ้นมี A และมี B และทีนี้ไอ้สิ่งที่จะตัดสินว่าอีกนานแค่ไหนเราจะไปถึง B เนี่ยคือ C ก็คือทุกวันเนี่ยเราใช้เวลาในการฝึกอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ30 minutes a day 1 hour a day 1 hour a week it's gonna be quite different what I recommend is to use what we have learned today the space learning นะคะถ้าจะแนะนำว่าแบบไหนที่จะ work ที่สุดเลยสำหรับคนที่จะ A ไป B เนี่ยแล้วไอ้ตรงขั้นตอนของการจะไปถึง B ได้เนี่ยแนะนำมากที่สุดคือการใช้ space learning อย่างที่ไอ้ gap learning ที่เราคุยกันไปวันนี้นะคะคือแบ่งทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะคะโอเค I think a lot of you are learning English I think maybe most of you โอเคติดตามตลอดไปเลยค่ะขอบคุณค่ะโอเค
Oh, my daughter hate English too. I'm gonna come back to this question. That's for sure. เดี๋ยวกลับมาตอบอันนี้เหมือนกันนะคะตอนเด็กๆเกลียดภาษาอังกฤษมากเลยค่ะร้องไห้แล้วกลับมาเรียนภาษาอังกฤษโง่รู้สึกโง่ภาษาอังกฤษนะ okay. Anyway, let me have an announcement. Um, สำหรับใคร if you are struggling to learn English on your own.Don't worry, we got you covered นะคะสำหรับใครที่กำลังเรียนภาษาอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็อยากเก่งภาษาหรือต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็อยากที่จะจริงจังกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้จะไปทางไหนทำยังไงไม่เป็นไรค่ะให้เราได้ดูแลนี่คือบริษัทประกันชีวิตหรือเปล่านะคะ Special news, ladies and gentlemen, for those who are watching this live in May สำหรับใครที่กำลังดูไลฟ์อยู่ภายในเดือนธันวาคมเนี้ยนะคะทันเนี่ยบอกเลยว่าแทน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 ข่าวดีข่าวใหญ่ข่าวโตนะคะเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ปกติเรามาเดือนมิถุนายนนะแต่ว่าเดือนนี้เรามาใหญ่มาโตกันก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ Mid Year Sale ลดครั้งใหญ่ประจำปี2023ซึ่งปีหนึ่งก็จะมีเนี่ยครั้ง2ครั้งที่เราแบบลดแบบถล่มทลายลบแบบทีมก็เอาจริงเหรอขนาดนี้เลยเหรอนะโปรโมชั่นครั้งนี้มันคือสมัครคอร์สแรกปุ๊บคอร์สที่2คอร์สที่3มันจะลดไปแบบ 50% ลดไป 60% ไปจนถึงแบบบางคอร์สก็คือซื้อคอร์สแรกคอร์สที่2แทบจะฟรีเลยอะบางคอร์สบางเซ็ตก็คือแบบซื้อคอร์สที่1คอร์สที่2เอาฟรีไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนซื้อ1แถม1ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนรู้แล้วอยากเก่งภาษาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุ้มค่าในการตักตวงที่สุดเพราะว่าโปรมันลดเยอะมากนะคะสมัครคอร์สอะไรก็ตามไม่ว่าจะคอร์สอะไรนี่เข้าร่วมหมดเลยนะคะบนเว็บไซต์ www.farangangmor.com นะคะใครที่สมัครคอร์สกับเราช่วงนี้นะคะตั้งแต่วันที่1เนี่ยจนถึง31พฤษภาคมเนี้ยสมัครคอร์ส 1,000 บาทนะคะจะได้ส่วนลด voucher เนี่ย500 บาทสำหรับคอร์สถัดไปนะคะถ้าสมัครคอร์ส 2,000 บาทนะคะก็จะได้ส่วนลด voucher 1,000 บาทสำหรับคอร์สถัดไปนะคะถ้าสมัครคอร์ส3,990 บาทคอร์สต่อไปก็คือจะลด 2,000 บาทสมัครคอร์ส 6,000 บาทนะคะลดคอร์สต่อไปก็คือ 3,000 บาทซึ่งอันเนี้ยก็คือแทบจะได้คอร์สฟรีหลายๆคอร์สไปเลยนะคะก็ซึ่งอันนี้สมัครได้ง่ายๆเลยค่ะขั้นตอนก็คือ1ไปที่ learn.farangangmor.com นะคะแล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบเนาะเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ก็ได้ผ่านอีเมลก็ได้นะคะสมัครคอร์สแรกที่สนใจนะคะแล้วก็ชำระเงินอันนี้ถ้าเป็นนักเรียนเก่าที่เคยลงเรียนกับเราแล้วคอร์ส1คอร์สแล้วอยากลงเรียนเพิ่มก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะสมัครคอร์สแรกที่สนใจชำระเงินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บภายใน24ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีโค้ดนะคะเช่น ABC 6712อะไรเงี้ยส่งเข้าไปที่อีเมลที่เราสมัครสมาชิกไว้เนี่ยแหละค่ะภายใน24ชั่วโมงปุ๊บเราก็สามารถเอาโค้ดตรงนั้นเนี่ยมาก๊อปแล้วก็ใช้เป็นส่วนลดสำหรับคอร์สที่2คอร์สที่3ได้เลยนะคะซึ่งคอร์สซึ่งส่วนลดอันเนี้ยจะใช้ได้ถึงวันที่31พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดใครที่วางแผนจะเรียงไว้ลองดูว่าเราจะคู่จับที่คอร์สยังไงสมมุติโรงเรียน English for Career Developmentเนาะภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานนะคะแล้วก็อาจจะลง business writing ไปด้วยเท่ากับว่าโรงเรียน English for Career Development แถม business writing เลย เป็นช่วงที่แบบโอ้โหลดอะไรกันขนาดนี้นะคะก็จะเป็นช่วงตักตวงนะสำหรับหลายคนที่อยากลงเรียนกับฝรั่งอังมอกันไปเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จริงๆเมื่อวานนี้มีทำโพสต์หนึ่งที่รู้สึกว่าหลายๆคนเข้ามาตอบกันแบบรู้สึกแบบเหมือนอัดอั้นใดๆบางอย่างนะคะก็เมื่อวานนี้ทำโพสต์อันนี้เข้าไปถามว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการเรียนหรือฝึกภาษาของคุณคืออะไรนะคะก็เป็นโพสต์ที่ได้รับความเขาเรียกอะไรนะ engagement จากหลายๆคนพอสมควรหลายๆคนก็รู้สึกอัดอั้นพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาหลักละกันนะคะสำหรับหลายๆคนที่ถามเข้ามาทั้ง inbox คือตั้งแต่เราทำเพจมาประมาณ5 ปีกว่าเนี่ยก็มีคนถามเรื่องนี้มาโดยตลอดเลยเราก็เลยออกโปรแกรมที่ชื่อว่า speaking session นะ speaking sessions เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ไม่ใช่คอร์สเรียนแต่มันเป็นโปรแกรมฝึกพูดโดยเฉพาะถ้าใครที่รู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกแบบพูดแล้วมันติดขัดรู้สึกว่าแบบไม่มีคนที่จะฝึกด้วยอ่ะไม่รู้ว่าจะฝึกพูดกับใครไปพูดกับคนอื่นเขาก็ไม่พูดด้วยหรือพูดแล้วก็กลัวเขาตัดสินเขาดูถูกเขาล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือพื้นที่ปลอดภัยที่เรามี facilitator นะคะ facilitator แล้วก็จะมีเหมือนกับ
ผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แต่ละคนนะคะซึ่งสิ่งที่เขาจะทำให้ก็คือเขา customize ให้สมมุติว่า A เราได้เท่านี้ B เราได้เท่านี้เรามีสัปดาห์หนึ่งเรามีเวลาเท่านี้เขาก็จะวางแผนให้เราเลยคือข้อดีของ speaking session มากกว่าการมีคนฝึกคุยเขาวาง customize learning ให้คือ personalize ให้เลยคนนี้มีข้อจำกัดแบบนี้จะไปถึงตรงนี้ A ไป B เขาจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะซึ่งอันนี้เป็นโปรแกรมที่เราลงควบคู่กับคอร์สออนไลน์ของฝรั่งอังมอถ้าใครที่อยากที่จะฝึกพูดโดยเฉพาะแล้วรู้สึกว่าเรายังพูดได้ไม่ลื่นไหลไม่มั่นใจเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างเหมาะนะคะสำหรับนอกเหนือจากคอร์สออนไลน์ในการเรียนรู้นะคะโอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวทั้งหมดถ้าอยู่ใน Facebook นะคะเดี๋ยวมีลิงก์เข้าไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้กับเรานะคะสามารถกดเข้ามาในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ speaking session ก็สามารถไปดูได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยู่บน TikTok นะคะสามารถกดไปดูในลิงก์ใน bio แล้วก็ถ้าใครที่ดูอยู่บน YouTube ก็สามารถไปที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะคะอุ๊ยคุณพ่อพีเสร็จได้จากครูคณะเยอะมากแค่ปรับใช้กับชีวิตประจำวัน Thank you so much Thank you so much wow okay answering your question คุณเต่าเตยหรือเปล่าคะ If I mispronounce your name so I'm really sorry my daughter hates English too could you suggest me how to push her up on how to starting with an easier way actually a step and process that I would really encourage anyone including your daughter or anyone else that feels like learning English is such a torture process it's a must but you don't feel like doing it is to actually expose and explore yourself to English input exposed and explore so by expose is you allow yourself to see more to find more to notice more English medias in any forms it could be movies it could be TV series it can be articles it can be books it can be fairy tales it can be actress it can be podcasts it can be music it can be any forms as long as it's in English what you want to do further is to explore dig in of what kinds of English input that you maybe not totally 100% in love with it but you want to keep listening keep watching keep consuming how my language learning journey actually intensively start is when I got addicted to a YouTuber American YouTuber เขินจังเลยไม่มีความเป็นวิชาการใดๆเลยก็คือเหตุผลที่ทำให้อยากฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็คือไม่ได้กะแบบไปต่างประเทศอะไรขนาดนั้นด้วยนะแค่แบบติดยูทูบเบอร์ คือแบบไม่มีเหตุผลอะไรที่แบบดูแบบสวยงามขนาดนั้นแต่มันทำให้นะแบบดูแบบทั้งวันทั้งคืนเลยมียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ I'm not sure if you guys have heard of him he's not like his name is Ryan Higa and he used to be like the number one YouTuber back then in 2009 I think at that time I really like him I watch every I think there are hundreds video of him I think I watch all of them I watch his videos I try to imitate how he speak I really like him and start from there it's not really the motivation it's the enjoyment that I have so I could understand sometimes we felt like it was to answer your question sometimes it felt like it's a duty it's a job it's a must it's a education it felt really and especially if you felt like you're not doing it well and of course it's really hard to do well in the education system because it's really hard เอาจริงนะแบบเราไปดูข้อสอบแบบที่เขาจะต้องทำในโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันไม่ต้องใช้ขนาดนั้นน่ะแบบคือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นบางครั้งอ่ะถ้าเราสื่อสารได้คนฟังเข้าใจถ้าสุดท้ายแล้วเราต้องการสื่อสารได้มั่นใจไปต่างประเทศได้หรือเป้าหมายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะพอทีนี้มันมีไม้บรรทัดแบบเดียวกันหรือมีข้อสอบอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ไม่ดีปุ๊บเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจกับสิ่งนั้นทันที I didn't like English I didn't hate English because I hate English
I hate English because there are ways to assess me in the way that I felt like I was stupid. Does it make sense? I felt stupid because I couldn't answer the questions that was tricky. I felt stupid when my teachers call out and I couldn't answer her question. I felt stupid when I failed the exam. I didn't felt stupid learning English. Does it make sense? So what I learned later on is I need to find my way to enjoy the language or the learning process by not relying and not assessing myself based on anyone's standards. And by standards, it's of course you have to go through like education process and everything. You need to go through exams, but on the side, you might want to find together with your daughter maybe something that could be entertaining. It could be movies. When I was younger, I love Harry Potter and stuff like that. Something that could be entertaining, and instead of focusing what you can get from a language, focus a little bit more at the start, a little bit more about how you can enjoy the process every single day. Just 10 minutes, 15 minutes, but you could enjoy it and you want to keep doing it. Make it simple enough, make it enjoyable enough that you want to keep continuing to do it. And that's how I think you could start to build a better attitude towards it. I don't think anyone specifically hate a language. I think we hate some process of it, some assessment, some testing of it that made you feel less, made you feel like you're not for this. If there's anything that I could offer my suggestions is to expose yourself to more English. There are variety. If you don't like podcasts, you can jump to another thing. If you don't like YouTube, you can jump to TikTok. If you don't like TikTok, you can jump to readings, books. There's millions of forms, millions of content creators out there that you can explore. So I just noticed that my face looked real horrible. Thank you for bearing with me. Anyway, I think that should be very much it for today. ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่วูดี้นะคะ said I think sometimes learning is like training for a marathon. There are many plans that you have every day. My favorite is rest day. yes. So learning is a marathon, not a sprint. นะคะ I think พี่ไอติม said that when we have an interview with พี่ไอติม 3 years ago. Learning is a marathon, not a sprint. So take your time with it. Find a way to keep going. You don't have to finish in one day. You don't have to finish in a few hours. You don't have to expect that you're going to be in a snap of a finger. You can always keep going and keep learning and keep improving bit by bit every single day. At the end of the day, you always reach the finish line, wherever that is. Or maybe you don't even have the finish line. You can just keep going. I think that should be very much it for today. If you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friends to practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. So if you would like to follow us on different social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line Today, Line Official, website. I think that's it. I think that's pretty much it. Alright, once again สำหรับใครนะคะที่สนใจเรียนกับเรานะคะช่วงนี้มีโปรใหญ่ลดโตลดครั้งใหญ่ประจำปี2023ค่ะ Mid Year Sale ครั้งนี้นะคะก็แทบจะเหมือนกับลงเรียน1คอร์สแถม1คอร์สหรือไม่ก็แบบคอร์สที่2ลด50 60 70% ไปเลยทีเดียวเชียวนะคะเพราะฉะนั้นมาตักตวงกันได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถไปดูคอร์สต่างๆนะคะได้ที่ learn.farangangmor.com นะคะแล้วก็ทุกๆคอร์สของฝรั่งมอสทดลองเรียนฟรีได้หมดเลยนะคะถ้าทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์ปุ๊บทุกคนจะเห็นว่าอันไหนที่มันมีเขียนทดลองเรียนฟรีหรืออันไหนที่มันไม่ได้มีตัวล็อกไว้อยู่สามารถดูฟรีได้หมดเลยหลายคอร์สก็ดูได้แบบหลายชั่วโมงเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเรียนฟรีได้เลยมันไม่เสียอะไรอยู่แล้วนะคะเรียนฟรีจนแบบสะใจก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าเราอยากเรียนอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะถึงวันที่31พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะอะไรนะมีไหมใครที่ต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์ฝรั่งอังมอมาได้เลยนะคะแอดมินแล้วน่ารักมากนะคะ
ตอบแบบไม่หลับไม่นอนอ่ะบอกเลยนะ แล้วก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะก็จะมีหลายๆครั้งที่พี่ๆน้องๆก็เข้ามาสอบถามกันว่าถ้าติดปัญหาแบบนี้หรือว่าถ้าอยากเรียนแบบนี้หรือถ้ามีเป้าหมายในการเรียนแบบนี้จะต้องทำยังไงฝึกยังไงอะไรเงี้ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะก็จะมีทีมงานแอดมินช่วยกันตอบให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะโอเคค่ะ thank you so much for today I hope you gained something useful or not out of this live. So please try out the space learning or the gap learning. Yeah, something to put some breaks in between. You will see how incredible the results is. The results are. Okay, thank you very much for today. Have a good night. Thank you for tuning in. I will see you again very soon, every Monday at 9 p.m. Thank you. And that's it for today. Bye. สวัสดีค่ะ